Үтүө күнүнэн эһиги Дьаҥхаады сонуннары биэриини көрөҕүт. Олунньу үрбэһэттэ үрбэҕэс күннэригэр Дьокуускайга оҕо аҕа имньытын дыбарыаһыгар Нотки радости оҕолорго республикатааҕы ырыа күрэҕэ буолан ааста. Бу күрэххэ республика араас муннугуттан 400-тэн тахса оҕо кыттыыны ылла. Күрэх Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ, эбии үөрэхтэһэн аҕа уһуйааччытын Анастасия Афанасьевна Третьякова көҕүлээһининэн төрдүс төгүлүн ыытылынна. Нотки радости 2024 дойдубутугар дьиэ кэргэн сылыгар республикаҕа оҕо аймах уонна Фатия Иннокентьевна Авдеева сүүс сааһыгар ананна. Биһиги оҕолорбут бу конкурска үрдүк ситиһиилээхтик кытыннылар. Игнатьев Айыллаан бастакы степеннаах лауреат, Тихонов Жора Собакина Мия иккис степеннаах лауреат, Унаров Айгылан үһүс степеннаах лауреат, Стручкова Ева бастакы степеннаах дипломант, кыттыбыт оҕолор өйдөбүл статуэтканан уонна харчылаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Тыыннаах тыл 2024 күрэс түһүлгэтэ олунньу 26 күнүгэр Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр алтыс төгүлүн кэпсээн ааҕыытын күрэһэ ыытылынна. Уопсайа 56 сайаапка киирбититтэн түмүктүүр түһүмэххэ 39 оҕо ааста. Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай куораттан кыттааччылар үс бөлөҕүнэн арахсан саха суруйааччыларын кэпсээнин дьүүллүүр сүбэ иннигэр өйтөн аахтылар. Бу күрэххэ Алико Митрофанова үһүс үктэли ылары ситистэ. Тыыннаах тыл күрэҕэ Оҕо төрөөбүт тылын холкутук саҥарарга үөрэтэр суолталаах. Маны сэргэ олунньу ый Хирбэһэттэ күнүттэн Хирбэ тоҕус күнүгэр диэри киин куоракка республикатааҕы Өбүгэ быстыбат ситимэ диэн фестиваль ыытылынна. Дьаҥхаады нэһилиэгиттэн үс бөлөх кыттыыны ылла. Детсад оҕолоро, оскуола оҕолоро, улахан дьон. Мичил уһуйаан иитиллээччилэрэ норуот уонна чабырҕах көрүҥнэригэр бастакы степеннаах лауреат буоллулар. Онтон оскуола үөрэнээччилэрэ чабырҕахха Потапова Ася лауреат үһүс степеннаах Попова Аина кэскиллээх толорооччу анал аат хомуска Христофоров Эльдар айымньылаах толорооччу анал аакка тигистилэр. Түмүккэ улахан дьоҥҥо тэтим бөлөх хомуска уонна чабырҕахха лауреат иккис степени ылары ситистилэр. Олунньу Хирбэки күнүгэр үөрэх уонна наука министиэристибэтэ республиканскай кубогын күрэҕэ буолан ааста. Күрэх дьиэ иһигэр көтөр авиамоделлэр уонна автомоделлэр көрүнэригэр ыытылынна. Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатыгар Сыымах Төҥүлү оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна Төхтүр орто оскуолатын уонна техническэй дьоҕурун сайыннарар киин иитиллээччилэрэ буолан кыттыыны ыллылар. Бу күрэххэ биһиги оҕолорбут кыттыыны ылан ситиһии чыпчаалыгар тигистилэр. Ол курдук Чичахов Саша радиоуправляемые автомодели бастакы миэстэ, Егоров Сеня метательные планеры бастакы миэстэ, Егоров Юра авиасимулятор үһүс миэстэ, Корякин Егор метательные планеры үһүс миэстэ уопсай түмүгүнэн биһиги улууспут хамаандата иккис бочуоттаах миэстэни ылла. Бу тэрээһин үөрэхпит тэрилтэлэрэ сыллата кыттан куруутун бириистээх миэстэҕэ тиксэллэр. Олунньу алта күнүгэр культура уонна спорт эстафетатын Павловскайдар Төхтүргэ түмүктээтилэр. Бастаан Төхтүр уус-уран быыстапкатын көрүү буолла. Быыстапка лауреаттарынан 13 маастар үлэтин сыаналаатылар. Аҕыс ааптар үлэлэрэ дипломнарынан бэлиэтэннилэр. Төхтүр уус-уран быыстапката 4 сылай 16 балынан сыаналанна. Оһуохайы таһаарбыт Анисия Потапова, Марфа Аммосова, Татьяна Неустроева лауреат үрдүк аатын сүктүлэр. Оһуохай 4 сылай 18 балынан сыаналанна. Нерүктээйи нэһилиэгин уус-уран самодеятельноһа 3 сылай 92 балынан сыаналанна. Спортивнай күрэхтэһиилэргэ Павловскайдар туһаларыгар буолла. Манан биһи биэрибит түмүктэнэр болҕомтоҕо иһин быһыбаларын.